počela je izgradnja naše solarne elektrane. Bićemo prva stambena zajednica koja će steći status kupca proizvođača i koristiti sve mogućnosti koje je zakon predvideo. Urađen je i kalkulator koji pokazuje koliko se kome isplati da učestvuje u solarnoj elektrani i koja bi bila neka optimalna snaga koju bi mogao da investira u tu solarnu elektranu. I na kraju je izašlo da svega 7 od 28 stanara ima isplativost tog projekta i želi da učestvuje u investiranju, tako da ima ukupno 7 investitora iz ova 2 ulaza od 28. Od 15 kW koliko je snaga invertora, po 2 kW pripadaju svakom od investitora, takav je dogovor, a 1 kW smo dogovorili da odvojimo za zajedničku potrošnju električne energije za oba ulaza. Investicija svakom od investitora se isplati otprilike za 6 do 7 godina i neka ušteda na godišnjem nivou bi trebala da bude do 200 €. Nigde nema prodora kroz hidroizolaciju, elektrana se postavlja na noseću konstrukciju koja se ne šrafi u krov, već se balastima svojom težinom u stvari pridržava na površini krova. Sam projekat je bio prilično izazovan jer je prvi te vrste u vlasništvu stambene zajednice. Ministarstvo je bila podrška ovom projektu prilikom izgradnje za sva neophodna regulatorna pitanja koje su se postavljala. GIZ nam je puno pomogao i bez GIZ-ove inicijative verovatno ne bi ni bilo cele investicije. GIZ nam sufinansira 60% investicije. I sa tom subvencijom je ova isplativost koja je pomenuta nekih 6 godina u proseku. Bez toga povratna investicija bi bila sa onaj prost period povraćaja preko 12 godina. I think this has been quite successful, so there was a lot of things that we learned. We want to make these things available for other housing communities so that they can understand what the right steps are to become a prosumer as a housing community. And we also would like to, on top of this, make recommendations for how the procedures and the technical conditions can actually also be simplified so that we see more housing communities in Serbia that use solar energy and that are prosumers. Do sada imamo na mreži 3 stambene zajednice u Nišu, Pančevu i Subotici. Do pre 2 godine imali smo 410 kupaca proizvođača, a sada ih imamo preko 3000 na mreži. Na osnovu ovog pilot projekta i određenih studija rade se analize koje treba da nam pomognu da pronađemo najbolje rešenje kako bi dodelili podsticaje za stambene zajednice po uzoru na podsticaje koje su na raspolaganju za individualne kuće.